Все! Это же Ирке. Дурак, козел. Татар тілі сау бол. Ол. Барыңызға да сәлем. Шалтыратма тапшырудың шираттағы шығарылышы һәм аның бар Смилилия Кадырова біздің бүгінгі қонағыбыз. Филис Қахиров. Филис, сәлем. Сен оңыштар тілейбіз. Чөнки ауыр болмас деп үмітләнәбез инде гомумән. Чөнки кагыйдәләр дә бик гади. Мин сиңа сорау бирәм. Ул сорауга син дөрес җавап беләсеңме, юкмы, анысы безгә һич тә мөһим түгел. Иң мөһиме синең контактларың арасында шул сорауга җавапны белүче кирәк. Син аларга шалтыратасың, синең 1 минут вакытың бар. Дөрес җавап бирмиләр икән. Икенчесенә шалтыратабыз. Икенчесе дә дөрес җавап бирми икән, шул вакытта инде сине тың байттырып утырасың токсуга. Да? Хата түгел. Барысы да исән сау кайтып китәләр безнең тапшырган шуңа күрә каярга. Миңа кирәк синең телефоның һәм контактларың. Миңа ачып бирергә кирәк. Сен үзең сөйләсең. Ләкин кайбер сорауларга җавапны, мәсәлән, син беләсең икән, менә бу кеше точно җавап белә дип әйтәсең икән, андый кешегә теге шалтырата алабыз инде. Эзләп тапмыйча да. Булды, ачылды. Так, син әзерме? Мин әзер. Юк дигән сүзләр янып тора күзеңдә. Шулай да без башлыйбыз. Титаник киносында 2 төп геройның исемнәре ничек? Роза, Джек. Вот, үзең беләсең. Монсы уже яхшы дигәнне аңлатам. Әйдә, А хәрефеннән башлыйк әлеме? Иң өскә менә без Гөлнара Абаева. Беләм икән бу сорау. Белмәйм. Җәүдәт абый. Җәүдәт абый. Юк, белмидер. Так, әйдә, абыларны Алла Авация. Может, беләдер, белмәйм. Так, Син төрле номерларны бүтән кешегә сөйләп утырма. Так, ярар. Денис админ бар менә. Мин кем икәнде белмәйм. Ул админнар анда күп бит инде ул. Ага, теге Төрле шаралардан, банкетлардан, иләрдән чыгарсың да, тәвәстәгъфирулла. Алмаз Айфара бар менә. Алмаз Айфара белмәс ул аны. Дип уйлыйм мин. Так, ярар, менә Актанышлар бар, Альберт Актаныш. Белмәс кебек. Үзе безнекеләрне һаман төртәм инде. Так. Сен Альбертны беләсеңме соң? Мин Альбертны юк. Бәлки беләмдер инде, фамилиялар, фотолар белән булса була юк. Культура бүлеге җитәкчесе. Ага. Андрюша. Кем икән ул? Синең телефонда Андрюша дигән исем бар булган бик. Андрюша. Сәер әлбәттә. Давид Араратович. Юк, дальше. Әйтәм бит, ул врач кеше була. Әйдә, хатыныңа шалтыртабыз. Юк, әйдә, анда ага булгач Алик Махмутов барган. Алик Махмутов бар. Анда кеше кем ул? Алик Махмутов. Электәнге дус. Ул сезнең коллега дип әйтсәң дә була. Элек Уфада Шәрык радиосында алып баручы булып эшләде. Ага, беләбез андыйларны. Бүгенге көндә монда нидер теге экскурсиялар үткәрә торган. Киноларны яхшы беләме? Белә дип уйлыйм инде. Так, шалтыратабыз. 1 минут вакытың бар. Шул сорауны яңгыратырга кирәк. Есть контакт. Кирәк чакта әле трубкаларны алмыйлар. Да, экскурсия үткәрә. Саналмый. Саналмый. Әгәр дә ул шалтырата икән, без аңа трубканы ала алабыз. Әйдә, хатын точно белә инде, Титаник киносын караган кеше. Ике утырып җылыйбыз. Бергә карадыңызмы? Әйе. Так, кем дип хатын? Моторым дип язылган инде. О, моторым. Монда сердечко гына җитми ахырында. Алай барса да эшләми шулай икән. Алло. Моторым, сәлам. Син тапшыруда хәзер, громкий связьда. Шуңа миңа 1 минут вакыт бар. Сиңа сорау бирәм, син дөрес җавап бирергә тиешсең. Так, таушы. Давай тыңла тизрәк, минем 1 генә минут. Титаник киносында 2 төп геройның исемнәре ничек? Кейт Уинслет. Юк, роль буенча, роль. Роуз. Ага. Хәзер тукта. Леонардо
Ди Каприо кімәл ол? Вот, ол шонда теге суға түшкәштен шул Роуз нәрсе кім деп қышқыра? 15 секунд. 15 секунд қалды. 4 кенә хәреф. Қарайлы баштан шықты енді. Тағын қоян шықсын енді ол. Қызғаныш. Yok әлі, yok. Мұсы шутланмай бітер. Yok әлі, тағын бір кішіге Мұсы шалтыратамыз. шутланам, мұсы білмеді бит енді. Біз тағын бір кішіге шалтырата аламыз. Әйда, өлде біз кімге шалтыратамыз? Роберт. Әйда, Робертқа шалтыратамыз. Олар білесің, трубканы түрлі шаулар қалmışlar. Ей, чувак, ей, дурак деп. Бізге шыныз қызла бетін аны. Аха. Так, кімдір бажай деп алды міне, мәселен, әбірин. Ну, бажай та. Шылай бұғаш. Бар мұнда Робертлар бей көп, мен нөлін сағаки. Роберт Ямгуров. Ямгуров. О, мен бұл кішіні білем. Ну, конечно, білмес кейін. Бет, абыладың ма сен? Қадыры жауап бермейкен. Тұқсыға. Ал. Роберт бүтін үміт сенде еді. Роберт Рамилович. Ал енді. Роберт, сәлем. Слушай, мен қазір передачадаймын. 1 минут вақыт бар. Мен сенға сұрау берем, сен жауап беруге тиішсің. Сен громкий связьда. Нашел кому звонить. Давай, знаешь, давай. Сұрауны берем. Титаник киносында екі түп геройның исемнәрі нешік? В оригинале, да? Блин. Ну, кино, роль. Ролында аңладым енді. Ага. Блин, я не помню, братан. Сорян, я только... Вақыт бар еш? Вақыт бара. Сколько есть так? Блин. 15 секунд. Интернет Я не помню. Не помню. Бара вақыт тұқпа. Все. Давай, 1, 2, 3. Болды! Бля! Все. Қоя келдім мен. Болды! Мұның да қалай түшті. Мұсы уже... Кешіп кетеді бұл кіші. Мен шынлап келген қонақлар үшін шыңа күрәжеклар ішіндегі дұрыс жауаплар білген кішілерге шалтыратық әлі. О, екінші сұра бек жеңіл. Давай. Мен қатта білем кім білесің контактлардың арасында бұл жауапны. Иркәнің неше баласы һәм ол балаларының исемнәре керек. Жыршы Иркә турында сөз бара. Мен білмеймін. Сенің білуің керек дейш бізге? Бізге керек аның... Аны кім біле? Өзі біле? Өзіне шалтыратабыз ма? Өзіне енді. Иркәнің өзіне шалтыратабыз. Иркә деген Мұнда келіп жете алмас енді ол, лекен біз ана тоғышы бойынша да өзіміздің программа кіртіп жібереміз мені. Сенің? Алло, Иркә, сәлем. Слушай, мен қазір тапшыруда, әйма, біздің 1 минут вақыт бар. Бұл Филюс Кахиров. Ага, Филюс. Танымайсың, что ли? Қарайлы, мына, қазір әгерде дұрыс жауап бермесең, но сен дұрыс жауап точно бересің. Мені тоқсуға шақ. Короче, Иркәнің неше баласы бар, һәм аларның исемнәре нешік? Мен айтырға тиішмін, Ай. Пожалуйста, алдама. 3 братым бар, Илдар. Yok. Сенің неше бала бар? Сенің неше бала? Бала. 3 бала менің. Ага. Әмина, Сүйінбеке, Айсылу. О, все. Рахмат, сен мені құтқардың, Иркә. Рахмат, Бекзур. Ютубта көресің. Міне, көрдің нешек жеңіл. Мен енді Иркәге шалтыратыра ярамы деп етмәк. Шеден баштарақ сені Ора, мені прикинь, кім болды? Менден аңарда менің номер бар. Это же Иркә. Ну, яра. Аңа это все Простительно. Телефонымны ач.
О, сен картлар белән ничек дусмы? Карт? Ая. Уен картлары белән. Ну, мен уйнайм гелдә. Әйбәт, нинди уеннар уйныйсың? Дурак, козел, бридж. Мимо? Пока все мимо. Так, тагын нинди уеннар бар карт уйный торган? Ну, бар инде, покер бар. Покер, менә. Ну, мен Покер аны уйныйсыңмы? Юк, белмим вообще. Ага. Сорау хәзер малайрак яңгырый. Full house комбинациясе нинди картлардан гыйбарәт? Ну, мен белмим. Син монда белмисең. Точно белмим. Монда. Ага. Беләм икән моны Тута, full house house комбинациясе. комбинациясы. Нинди картлардан гыйбарәт? Ул Ничек нә- була ул full house? Ничек була? Гыйбарәт менә. Әйе, менә Синең сорауны аңладым. покерда бер бит инде комбинациялар җыярга кирәк. Әйе, Анда бар аңладым. каре, стрит флеш, Ага. флеш рояль, Ну, бар инде, парлар бар, сеп. шундый Әйе, төрле. алар 9 штук бугай. Менә шул 9 штукның берсе full house. Ул Так. комбинация одна из самых сильных. Әйе. Татар теле сабыл. Әйе. Ул менә шушы Шуның- full house-та әйе. нинди кәттәр җыярга кирәк инде, әйме? Әйтәшәк, әйе. Белгән кеше әйтәшәк. Ага. Рамил абый арча менә мәсәлән. Ну, юкты. Ә, Ну, покер Уйнаушы кеше кирәк. Уйный белгән теге турда. Бармы синең Бар. коллегаларың арасында? Давай, кем? Раяз Фасыйхов. Ага, Раяз. уйный уйный. белә. Мин белмим, ул миңа аңлатып та караган. Әле юк. Бәлки киләчәктә уйнармын, белмим. Раязның покер уйнаган әйтергә ярый идеме безгә? Но ансы инде уже не важно. Без шалтыратабыз Раязга. Раязның әлегә Раяз алай итмә, братым. Туктан суктыртма. все, гудоклар бара, все нормально, көтәбез. Һәр вакытта тиз ала ул трубканы. Әле генә. Әйе, безнең шалтыраткан бар бит Раязга. Миңа тук сугасы булганда юк. Ярар, бәлки ул Булмады кир бу. шалтыратыр. Раяз подвайт мәдин кара. Шул бер генә дустың синең карт уйныймы әллә? Танкым. Раязның дуслары бардыр. Син белә торган. Айрат Ильясов. Мен белмим. Честно. Минем ишеткән бар аның нәрсәдер сөйләнгәнен, но точно беләм икән, юк микән анысын әйтә алмыйм. Әйдә шалтыратып Әйдә, шалтыратып карыйк. Амасы шутламады бит, Шутланмады бит, алмады. трубкасын алмагач, Ну, әйе. давай, Давай Айратка. Айратка шалтыратып карыйбыз. Айрат Ильясов. Ә белмәсә? Белмәсә, тагын бер Тагын кешегә шалтыратабыз. бер кешегә Беренче бит шалтыратабыз. саналмый, Раис трубкасын алмады. Киттек. Айра, достым, сәлам. Мин тапшырудаймы? Мин тапшыруда. В общем, 1 минут вакыт арасы бар безнең. Син покерны беләсеңме? Вообще покер уйнын әзрәк. Әлбәттә. Шушы күрше син яратам. Всё, вакыт бара. Full house комбинациясы нинди картлардан гыйбарәт? Ой, анда 5 карта булырга тиеш. Так. Менә өчесе мәсәлән король, а икесе туз микән инде шулай. Ну, шулайрак истән чыкты. Булмадымы? Юк, тукта. 5 карттан син 4-сен генә әйттең бит. Анда ничексең? Мин не белмим просто. Өчесе король, икесе туз. Или наоборот, өчесе туз, икесе король шулайрак булай. Так, менә точнырак итеп кара. Әле менә 15 секунд вакыт бар. Өчесе туз булырга тиеш, икесе король. Всё, шулай давай. Шулай. Давай, калдырдык. Ну? Full house комбинациясы 3 бер төрле һәм 2 бер төрле картадан гыйбарәт, шулай. 5 карт. Җавап Всё, дөрес. дөрес. Айратка рәхмәт. Ура! Айрат! Так, нормально, пока нормально. Рәхмәт. Чираттагы сорауга җавапны син бик яхшы белергә тиешсең дип уйлыйм, ләкин мин бөтен интернетны актарып чыктым, түгелдән түгел җавап таба алмадым. Аккордеон кайсы илдә патентлаштырылган? Яисә барлыкка килгән дип әйтсәк тә дөрестер инде. Ну, ул барлыкка килгән һәм патентлаштырылган ике. Себер икесе ике төрле бер Ул или кебек. Италия, или Франция инде ул. Кем бу сорауга җавапны яхшы белә? Но икесенең берсе бит инде. Юк. Патентлаштыру юк. Патентлаштырылган ул башка җирдә. Әлегә әйтмим. Но син миңа әйтмә, ладно. Аха. Но моны белергә может. Берәр нинди укытучы. Алмаз. Нинди? Лакост. Юк. Алмаз. Карале. Әйдә.
Айфара ма? Жоқ инде. Жоқ. Аккордеонист. Аны бізге тиішпейді инде. Алмаз рыжий деген мінде. Ахмедзянов. Все, давай, шалтыратып қарайық әлі. Меңа бик Ну, просто интересно рыжий, білем екен. шәші шундай. Ну, аккордеонист. Патентлаштырылған немесе барлыққа келген екі жауапта қабыл етілесіз. Алмаз сәлем, мен, короче, передачадаймын, тапшыруда. У нас есть с тобой 1 минута. Если ты ответишь неправильно, меня током бьет. Если ты ответишь правильно, все будет хорошо. Я тебя дальше буду любить. Давай, может, татарша сөйлерге? Но татарша да білемін де, на всякий случай сөйлеп қоям. Короче, аккордеон қайсы елде патентлаштырылған? Қайда барлыққа келген аккордеон? Там история такая разная, честно говоря. Ну, Италия, да, скорее всего. Или Германия, или Италия. Ну, по-моему, Германия, да, уже попозже появилась. Но вошла, по-моему, Италия, да. Анда ненди тігі бар? Сау болыңыз, Алмаз рыжий. Все, болды. Жауап дұрыс түгел. Ну, пока соқмай Жоқ, әлі жоқ. Дамыр кіші шалтыратамыз. Ну, прикинь, аккордеонист білмей аны. Білмегеш? А Демек. кім біле шаған? А бәлки Бик аның ақылы. историясы Міне айтам, аның түрліше жазылған дей. ғұмумен интернетта берілген шығанақлар білен шағыштырсақ, барыбір бір жауабы да дұрыс туры келмеді. Любой бір туры келсе де мен сонар едім. Оңнамам. Короче, интернетте yazılған, что ол Прагада барлыққа келген, Так. Чехияда. Да. На самом деле Чехияда аны уйлап таба башлағандар да, ол анасын барып теккен Австрияда яшаған кішінің қолына, һәм Австрияда патентлаштырып, ясалып уже біткен. То есть Мына аның историясы. Австрия теперь. И Австрия Австрия. или Чехия? Австрия. Эй, Австрия. О, мұны кім білерге можетсың? Мұны бит білмеске можеттар бір кімде вообще. Демек ток суға инде Филюс. Ну, айда іздейік яқшы ақылы кішіні. Ну, давай сұраштырып, менің баяншадан сұрап қарайбыз. Бәлки ол біледір. Рүстем Рахматуллин. Ну, мұны бит инде тігі. Айда уйлик әйбәтлеп. Бәлки бардыр менә. Монда бит эрудированный кешеләр бар. Укытучылар бәлки берәр инде музыка буенча. Тарихчылар. Ну, анда кіші. Салават бар менә мескен. Салават абыйдан. Салат абыймы? Беләм. Аржада да яшек. Тәші. Миру тапқан инструментор. Менә Айрат Сафин бар, нидән Мәскәүдә яши. Ну, ну, Акыллы. Гүлназ Сафарова. Сафарованың білмәгәне бер юк. Ага. Ну, безнең хәзер балтайт. Ага. Ну, юк, бұл инструменталист керек. Не десең да. Ол Рустам Рахматуллин аны білерге может, но білмеске де может. Ол да Италияда яшек. Но сен әйтергә мөмкинсең Италия түгел дип. Шулай ма? Әйе, подсказка бирә аласың шулай дип. Ләкин исен иленең үзен әйтә алмыйсың. Тулсаң. Так, ну, стоматолог менә. Наил дустым стоматолог. Ну, қоям білсін енді ол Стоматологлар әллә ниләр белә. Ага, біле. Мына, давай, Рустам Рахматуллинға звоним. Әйдә, әйдә, Яра, шалтыратып. болса, суғылса суғыла енді. Әйберләрне алыгыз хәзер монда Фирус сикерсә тагын бер ни Секірті, калмый. ол секірті ғана түгіл, ол сидірті да. Без беләбез. Рустам Рахматуллин или Рустам Рахматуллин якташ. Yok, Rüstem Rahmatulin просто. Әлендәр Ренат та бар если. Ренат Рахматуллин. Рустем, короче, мен неда передача дайма, 1 минут вакыт бар. Слушай, ты на громкой связи. Аккордеон қайсы елде патентлаштырылған? Или где первый раз появилась вообще аккордеон? Аккордеон именно нужен? Именно аккордеон. Патентован? Да. Я не знаю. Я тебе сейчас ход не отвечу. Ну да. В помощь. Даже Алмазда не смог сказать. Но Рустам абый сез үзегез дә Google-ны ачып табып әйтә аласыз җавапны. сенің 30 секундың Әйе, бар. Наның телефоны занят битінді. Куя да громкий связь куя да. Короче, через 20 секунд меня током бьет. Да. Италия тугель, короче. Италия тугель. Италия тугель, Германия уж. Нет. Там ты родился вообще. Вот Германия рядом. Чехия, что ли? Да! Да! Все, Рахмат! Я спас! Саныйбыз бу җавапны. Ура! Минем дә команда үтерәчәк. Yok, мен Австрияны әйтер дип уйлаган идем әле. Не, Германия, Австрия белән еще вот они как-то это, ну, не бит инде. Юк, Чехияда дөрес җавап. Ну, Чехия, да, ул бит шунда
Все, последний сұрау, да? Әйе, мұнысы бек жеңіл, ләкин мұнда сен сөйлей алмайсың кімге шалтыратыра керек. Мұнысы Сен сөйлейсің. Мен сөйламын, енді біргелеп ізлейбіз. Әйда, маңа шалтыратабыз, ейсі маңа деп. Теге, точно мұнда бұл кішіге шалтыратабыз деп етерге ярамай. Мәселен, Райызға шалтыратабыз, Райыз точно біледі деп етерге ярамай. Мұнда сен сөйлемісің, çünkü бұл берем аны іштәрге керек. Сенің тірәсі қойсы жырыңның бір куплетін хам қошымтасын жырларға. Талам. Мен өзімді білмеймін дейін Филос. Яттан. Yok, нәрсе білмеймін. Айда, мына қазір ізлейбіз. Данир Сабиров. Точно біле. Білмеске де Ойлап тауып болса да жырлап бере бетін өсің ана Филос. Да? Мысал вақытқа түгіл шалтыратасың, танышығын аңлатасың, жырлатасың кішіні. Ол білмеске де может, слушай. Ярар, айда. Райл сәт. Нешек мұнда куплет? Әйе, куплет, бір припев, бір припев, бір куплет, бір припев. Блайнд, дұрыс. Так, Айваз Садыров. Мұнда ағағына қараймыз біз? Жоқ, ағағына қарамады. Ол сенің А харфін админға деп шығарады, админ алдында болған исемдер де мәселен. Исем ұшай деп шығара. Лилия Сүйімбекке барымын өмісің. Білмей ме? Білмеймін. Айрат Султанат. Кім екен де? Мұнда Султанатлар вообще бек көп. Егор Суслов. Аха, Урос. Жырлап та бересің. Бәлкі ол крашендір. Жоқ. Жоқ ма? Ол шын-шынлап Урос. Рустам Тайсин. Оғама шалтыратақ юристің. Шалтырата көрме. Бір қайшанды. О, Эмиль Талипов бар. Ну, қоям білсін енді. А вот, міне, білесің бі, нәрсе деп айтайын? Ильсур Шарипжанов. Мәселен, жырдай алар еді. Гүлназ Шарипжанова? Может, тоже. Айда Гүлназға шалтыратабыз. Çünkü Ильсурны сен айттың. Так, Гүлназдың бар ма номері сенде? Бар, Гүлназ әлекеге итіп yazғанда, Халимова деп yazғандар әлі. Халимова, что деп жеймін әлі ату. Халимова, Гүлназ Халимова, бар. Шалтыратабыз Гүлназға. Жырламаса тағын бір папыткан бұл айында. Тада Ильсур. Секунду, Гүлназ, қара, мен қазір передачадаймын. Сен громкий связьда. Спаси меня. Агар да қазір сен менің бір жырның, бір куплетін, бір припевін жырламасаң, мені тоқсуға шақ. Неге сен Ильсурға шалтыратмадың, Ильсур жырлары? Мына мен Ильсурны айтканем, жоқ, сен айтканы ярамай. Мына Ильсурның хатына бит Гүлназ, мына Гүлназ жырласа, пожалуйста, дилер. Бір гына куплет, бір гына припев, пожалуйста, иске түшір. Любой жырны? Любой менің жырным, менің жырным, менің. Қайда сен таушы бір, қайда жанымның? Мұнда связь нашар әлі? Да. Табалмайым, әзілім табалмайым. Все, рахмат Гүлназ, аның куплеті да шундайық сізлер білен. Вообще сен попала. Yok, буталмады вообще. Шикарно шықты, молодец, рахмат. Филустың өзінен де ұшырашырды. Вот так вот. Ну, білмеймін енді, зачитываем. Шундайық сөздер білен де куплет. Тада, әйма? Ну, жырлады. Ярар. Ярар, айдағыз санығында бұл дұрыс жауап еттіріп. Филус хам сен, бек зор әфәрин, сені біргіне тоқпар-тоқпаран соқты қызғанышқа қаршы. Меңа көп ярамай. Көп ярамай, білесің нәрсе үшін? Потому что... Шутка. Меңа қайтырға керек. Сенің контакттағы кішілерің сеңа башқа шалтыратма дейіп әйтмәсілер деп үмітлене бізде? Бүгінгі шундай бек жеңіл хам қызық сұралардан соң. Филос келген үшін зор рахмат. Бұл шалтыратма тапшыру еді мен Лилия Қадырова білен барыңызға. Пока! Рахмат, Лилия. Рахмат. Трубкаңна! Шалтыратма, башқа шалтыратма.